täna saavad kõik need päevad ja hetked ja minevik ja olevik põimuvad ja me vaatame ettepoole ja täna on nagu see hetk, kus elu võetakse tükkideks ja pannakse tagasi kokku ja see ongi üks pulmapäeva maagia vist. Ja minu sõnad on täna vaid nagu sissejuhatuseks kõigele sellele, mis toimuma hakkab. Armastus on pika meelega. Armastus hellitab. Ta ei ole kade. Armastus ei kelgi ega hoople. Ta ei käitu näotult. Armastus ei otsi omakasu. Ta ei järritu. Ta ei jäta meelde paha. Tal ei ole rõõmu ülekohtust, aga ta rõõmustab tõe üle. Armastus ei häbu kunagi. Mul oli pool tundi aega, Rainer, siin ennem. Ja ma viisin kurssi ennast sinu loominguga YouTube'is. Alates B-miksid seal Rakveres ja siis hommik huugajaga. Ma pole kunagi kuulnud lugu, kuidas tüdruk ütleb, et tead sa oma unistuste pintsiga. Ma kohtusin sellepärast, et ma ostsin tema mürtsi ja siis ma sain kokku ja kõik ülejäänud on ajalugu. Krista annab siin vaikselt märku Rainerel, nüüd on vist aeg meil rääkima hakata tõesti. Kallis sõbrad, kallis perekond, nüüd on meil võimalus kuulda neid tõotuseid, mida Rainer ja Krista tahavad teine teisele öelda. Ma tõotan meie perekondade sõprades, et nüüd ja alati. Olen sinu kõrval, hoian ja toetan sind. Olen truu ja armastav abikaasa. Usaldan end ja oma südame sinu hoolde. Jagan sinuga kõike. Nii headel kui halbadel päevadel. Nii rõõmus kui kurvastuses. Nüüd ja igavesti. Jah.
see on üks osa sellest muinasloost, mis aitab jõuda sinna muinasloo lõpuni. Siis kui ühel päeval olete ise kuskil välismaal kõndimas kahekesi käsi käes ja keegi noorematest vaatab, me tahaks olla täpselt nagu teie.